Molè madâ'â ola, wa ola. Yus Vina. Rang-rang tèdung, ngatorraghi selamat datang tahun. Pak Haji Sutomo, selamat jalan. Ki Misnawi Mariono. Mega Jaya Lè', madâ selamat jalan, go. Mon anèko Patas Jaya, jhughân semmar mèsem, ya'è. Ya'è, ya'è, ya'è. Anèko Lè', asik akarjâ. Nangghâ'â topèng monyèt, Lè'. Bâ'na kancana jâ' anu, ongghuwân nangghâ' topèng monyèt, Sit. Topèng monyèt. Mothak sè bherri' sapèda kènè' ro, Lè'. Iyâ. Putra Karaton ngatorraghi selamat datang. Pak Abang Saruji. Jhughân ngatorraghi Long Bulare. Aku sudah rindu. Jhughân Mas Fitril Long Bulare. Segeralah kembali pada diriku, duhai kekasihku. Abang Sunarto. Supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Goyang bareng bersama Patas Jaya. Super Mix. Akang Yusuf. Gelisah, hati gelisah saat kepergian. Selamat jalan, oke. Tak sabar, hati tak sabar menanti kedatanganmu. Tenangkanlah hatimu, jangan gelisah, aku tahu kau menanti. Sabarkanlah hatimu, Sabarlah sayang, aku segera kembali. Segeralah kembali pada diriku. Duhai kekasihku, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Lanjut, Mas. Pak Kalèbun Suyono. Gelisah, hati gelisah saat kepergianmu. Tak sabar, hati tak sabar menanti kedatanganmu. Tenangkanlah hatimu, jangan gelisah, aku tahu kau menanti. Sabarkanlah hatimu, sabarlah sayang, aku segera kembali. Segeralah kembali pada diriku, duhai kekasihku, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Hartohar Haryono ngatorraghi selamat datang. Yènong Gulare. Ayang Sunarto. Gelisah, hati gelisah saat kepergianmu. Tak sabar, hati tak sabar menanti kedatanganmu. Tenangkanlah hatimu. Ra iso tenang, Mas. Gelisah, aku tahu kau menanti. Sabarkanlah hatimu, sabarlah sayang, aku segera kembali. Mator sakalangkong. Mator sakalangkong, èpambu. Ye, terima kasih, matur nuwun ya, Mas Bro, ke semuanya. Toron, Rita, Eeng, Dela. Ho, ho, ho. La, la, la. La. La, la, la. Serang Moda, penjhungnga saprè, Lè'. Penjhungnga dimma'i, penjhung, penjhung. Pangapora kaulâ, pangapora. Serigala pangapora Joko Mesat. Ngemponga ma' kabhunga'an. Ma' kabhunga'an bulâ. Mon aro' serigala moda sè berbahaya, rowa jhâ' lokal moda padâ-padâ. Along-polong Tulen bân grup Putra Saudara, anèka pon padâ masona. Tapè polè rowa bersaudara. Rowa, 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 pon dhâddhi sèttong. Ta' katèngghâlan grup lokal moda, anèka pon apolong bân bulâ. Memang, memang, memang betul. Malar mandhâr dhâddhiyâ kasennengngan. Sadhâjâ grup mandhâr dhâddhiyâ sèttong. Dhâddhiyâ sèttong. Bulâ abit mon ta' along-polong labân Suwandi, kerrongnga ma' tadâ' padâ, tadâ' padâ Pangèran Desa. Maddhâ jâgâ, maddhâ jâgâ. Entara ma' ka attas panggung. Ajhâlân ma' on-laonan titin. Ma' on-laonan sèrati. Maddhâ jâgâ on-laonan. Èkèbâ'â ka attas panggung. Apolong ma' ka attas panggung, kong. Ka attas panggung. Goyang kanan. Serigala moda andi' karja. Tangghâl 14 bulân 10 attas nama Ali, Ali. Bilâ Mis bân Andi kasus ayana Usi. Èso'ona kakompakona. Èantosa ènyabâ' tèmor. È karjana serigala moda. Serigala moda karja. Tangghâl 14 Ali tuan rumana Joko Mesa. Tangghâl 14 serigala moda rowa maski. Pangèran Gondrong narèma'a tamoy. Rowa pasang putra saudara, akarja ghi' taon. Bapa' Haji Fathur dua Suraka. Pangèran Gondrong Norasan, andi'na rèng Tana Mèra. Arowa bâdâ tantona lokal muda Mustafa. Goyang kiri, goyang, goyang kanan. Rama Suwandi, jârâghânna Bunga Family, Family. Amiti padâ-padâ. Aji Fathur padâ ngèrèm ka Sanabi. Rama Suwandi jârâghân ngodâ Bunga Family. Bâgi kang modâ, yu kira ma' ngèjhung ko. Yuk, Bapak Hasan jhughân putra saudara akarja, adu Ibu Salawi. Bâdâ la, Pen, sè ngako, Pen. Putra saudara, Lè'. Iyâ, ko. Anèka jhughân andi'â karja, ca'na Yanto. Du Ibu Salawi. Karjana ma' du Ibu Salawi. Salawi. Taon dâteng ghânèka Hasan madâtengnga Bunga Family bân Son Ramayana. Nabbhi polè jhughân lokal muda. Anèka jhughân karjana mungkin taon dâteng. Èso'ona ma' kakompaghânna, kakompaghânna. Tangghâl 14 bulân Sanonto, karjana Serigala Muda. Rowa sè ayana Usi, karjana ma' taon dâteng. Agoyang yuk. Nabbhi polè wa' karjana Serigala atas nama Rowa Sa'mabi bulân 10, 10. Wa' Mas Didi, Lè'. Rowa' padâ ongghâ Nur Hasan. Nabbhi polè wa' Mukarram, Yuda Ari Panji Joko Mesan. Ta' katèngghâlan karjana nè'mat taon Salawi, anèka madâtengnga sèro. Mèna' jiko pona longgu apel biro sakalangkong palongguna. Malar mader padâ èpasèhat. Ma' ollè along-polong dâri Sanonto sampè' taon dâteng. Taon dâteng. Apa ca'na, Ka'? Mosona èsoro molè. Ta' latè ngabâssaghi mosona èsoro molè, ko. Lesung jhâmelleng tra indane sapa? Aku dan dia padha jatuh cinta. Ayu Yus Nia toron nomer 8 Pandhawa Limo Moda. Tak, tak, tong, tak. Tak ning tak, tak nong ning nang jegur tak, tak nong tak, tak ning tak, tak nong ning nang. Apel sè lornyot. Apel sè lornyot akarjâ'â tangghâl 23 bulân 10. Wasik. Iya, Mas. Soro nemmo. Tahu. anemmowa, Lè'. Iyâ. Mosa lan andi rowet brâjâ malè. Sirong kolawè. Hilangnya malam lukisan cintaku. Walaupun telah lama hanyut ditelan masa, tapi terkadang menyiksaku. Grip lagi, jârèya, Lè'. Naik gunung, sayang. Grup toko. Selalu kucoba untuk melupakan percikan bayangan kenangan. Tetapi selalu saja ia datang menggoda dengan sejuta siksa. Sè. Buruan Al Mukarram. Asus Record, saung kali goyang, yo. Wak Wardi Iswanto. Stop. Mon èpènta polè patèngghi sakonè'è. Bârâmma, Yosef? Ma' caleggen, grip lakè' buru, Lè'. Iyâ. Pa' Pelrikna. Selor nyut. Pa' Pel selor nyut. Ghânèka sè akarjâ'â rowa Cipatonè jhughân calon karjâ sambalado. Siswanto ana' Legges. Tangghâl 27 tantona bulân Sanonto Fitri. Mon arowa Lè' Pa' Pelrikna. Akarjâ'â tangghâl 23. Bilâ ka'dhiri rowa bos mebel, Pa' Yusuf mabâli tèngka. Napè polè anèka bâdâ Haji Patoni? Madâtengngana jâgâna dhibi' Pa' Pelrikna, bulâ mojhi karjâna ter salameddhâ. Èpojhi ter salameddhâ. Bilâ Ka' Jumali polong bân bulâ. Ka' Munajib rowa bâdâ Ka' Musa lan Pandhawa limo modâ. Bilâ Tor padâ tekka ajâk Pa' Pel Ramlan arèma atamoy. Tapè polè Lè' Pandhawa limo modâ. Sè Cifatoni tangghâl 27 bulân 10. Lebur rekaman, Rè. Najâgâna rèng Talango pas tandhâ tello'an gelandang dua. Uh, sapa'an, Lè'? Bâjâ kan najâgâna dhi' narèng Talango. Napa polè rowa sè apèlèrèk nonangghâ'â Indah Family, Pak Jusuf. Gelandangnga duwâ'ân kèya. Enjâ' sèttong. Ka' Wardi Polong bân Bulâ Roni Ayana Mega. Rowa èdhikkèr-pèkkèran salameddhâna karajâna. Ka' Mukim. Mon ara' kèr-pèkkèran, lè' bilâ tokol tantona Bapa' Yusuf. Mabâdhiyâ tèngka. Kang Mas Jumali bân Musa, lana Pandhawa Limo Muda. Apèl Ramla Polong bân Bulâ, Bulâ. Pon arowa lè', Pak Adi Fathor, Pak Nabi Putra Parujaya. Rowa rèrè, grup tokol Pak Jusuf, ghânèka padâ longo polong-polong. Napa polè Siswanto, ana' lèghâs, rowa sapadâ bâdâ Ka' Mukit Wardi, Pandhawa Limo Muda sè akarajâ'â taon dâteng, taon dâteng. Pandhawa Limo Muda Wa' Jumali padâ bâdâ. Wa' Siswanto ana' lèghâs. Pa' apèlèrèkno sè akarajâ atas nama Miko Kèr-pèkkèran, rowa Musa lana Pandhawa Limo Muda. Rowa Siswanto, rowa ana' lèghâs. Haji Fathor lè', bân Sanabi padâ ongghâ. Siswanto ana' lèghâs, napè polè ghânèka bâdâ Haji Fatoni. Nèka Ka' Wardi padâ ta' toron. Roni rowa Ayana Mega, Ka' Musa la. Fatoni andi' karajâ tarpadâ atokajâ. Joko Mesatya torana longgu. Ya torana longgu. Pa' apèl Ramla. Putra saudara. Jhughâna Ka' Munaji. Sakalangkong palongguna. Selamat datang arowa putra baru jadi. Pak Faris Jubet. Pak Darek Hori Albarianto. Sè dâri kèr-pèkkèran, Pak Apel. Udat Abu ngatorraghi selamat datang. Karjana bulan sanonto. Sè ta' toron-toron. Lè', lè', madhep dhika toron. Èng raddhin lè', wa' la bân berita. Napè polè dila dhika rèng sè raddhin. Rasidi. Padhâ lè' dhika ajhâlân polè. Bagus. Mega Sakti. Sakti. Jhughân bâdâ Kahar, grup Rang-rang Ongghâ. Tabbhu, tabbhu langsung. Dâ' emma. Vera, Gina, ka nomor 10, Lè'. Kerrong, sayang. Adhu, pakomandan, bulâ nèser dâ' Harto Har noro' kèya. Èna' jinggo noro' kèya. Saarè ta' katemmo, saminggu rasana. Tangghâl 4 bulân 11. Ta' katemmo, Èmèna jinggo. Saminggu rasana. Dâ' dhika. Adhu, abina dimma? La, la, la. Bulâ nèser dâ' dhika. Ho, ho, ho. Tapè ta' atemmo. La, la, la. Rasana kerrong sara. Ta' apèsa apa, Komandan? Lebur, Lè'. Jâgâ Yatim, Cahaya Purnama Buha. Mat, Budi. Kakak sè ghântheng. Iyâ, Lè'. Ghântongan atè. Masa' sih? Sèyang bân malem dhika èpèkkèrè. Sakèng dhika ta' endâ' ngartè jhânjhina bulâ nèko sampè' matè. Lanjut, ta' osa ngèjhung. Tangghâl 4 bulân 11. Èna' jinggo ngatorè lombi. Stop. Atas nama Mèna' Jinggo tolè nèsèra toron, pangèjhunganna AC dâri Irso, bulân 11 tangghâl 4. Yu, bherri' aya' talu tèka' sakonè', ko. Atas nama Saudara Irso, bulân 11 tangghâl 4, akarjâ'â madhâtengnga Putri Sastria. Kong-langkong jhughân Apel Diro. Mon anèka tarètan Irsa, tangghâl 4 bulân 11 sè kandhâ. Sè komandhân Saruji bulân 11 tangghâl 7. Madhâtengnga nèko sè-oset putra karaton. Tapè polè ra' bâdâ Mega Sakti sè ghântheng. Anèko, Lè', bâdâ Kahar, napè polè ghânèko? Bâdâ Kahar, Pojur Jaya Mega Sakti. Kalèbun rèksoè. Mon arowa bâdâ Pak Marsum sè ghântheng. Mega Sakti tangghâl 13 bulân salonto. Samsuri jhughân bâdâ si Riyanto. Wa' si Riyanto apel diromena jinggo. Narèma atamoy tangghâl 4 bulân 11. Bilâ Arto Artantona Aryono Akif. Rowa Cahaya Purnama, Lè'. Akarjâ kobilai. Rowa Suki akarjâ ko. Bilâ Pak Komandan calon karjâ. Nangghâ' bom. Madâtengnga andi'na binèna dhibi' Yanto. Oh, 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 la, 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 la. Bulân 11 tantona wa' tangghâl 7. Abina Dimas narèma atamoy tolèn. Rowa bâdâ tantona Pojur Jaya. Anèko, Lè', bâdâ pètèn wa' si Riyanto. Rowa Akif mèna' jinggo, rowa Ipul Rasidi ma' mèna' jinggo. Bilâ Haryono, rowa Pak Apel Diro, Kak Meriksa rowa Mega Sakti Haryono. Bilâ Haryono, Lè', nèko Artoa. Bilâ Kanjeng Buha sè èkoca' Cahaya Purnama. Bilâ Kak Kahar arowa rang-rang tèdung. Pak Komandan sè akarjâ. Makasih, makasih. Mon èpèkkèr sala bulâ, bulâ nèko orèng ta' andi'. Abhâkalan Vera-Vina dhika sorang raddhin kondhâng. Della pastè katoron. Oh, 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 oh. Madhâ toron entara nèko grup ta' nyèksa. Wa' è dhisa, Lè', adhu entarana. Wa' rowa buta jhennang, tapè polè madhu-kodhu. Tapè polè rowa satèya atè. Bagi Yo, ayo, yo. Adhu, madhâ dhika jhâlânna polè. Murni Sejati bersama grup sè ta' nyèksa tangghâl 28 akarjâ atas nama Saam. Kong-langkong jhughân bersama Putra Baru Jadi Abu sè akarjâ'aghi taon dâteng. Kong-langkong jhughân bersama Nyonya Tita. Yen pinjang Tang sabâ' roko', Nabi. Ma' laju abuntel bân roko' ongghu biyâ. Lamon palas roma. Yayi. Aja kirim kembang solase. Kèrèm nolak yuning ombak. Jhâ' kubur jroning bhumè. Sanabi, yuk tarik. Cahaya Family, Bos Baron. Napè polè ma' matoni. Ayo, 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 ayo. Matoni ma' akarajâ olè atas nama putra baru jadi. Di niat terteka anu puluh terges. Oh. Kok sapi narèma atamoy è karjuna sama dâteng ka adina sapi. Iyâ, sè ta' nyèksa. Mas, yo, Mas. Sè ta' rajâ ghuli. Atas nama putra baru jadi. Wa' sanabi ma' empon nangteng ma' empon. Bapak Matlawi nangteng, Bapak Matlawi. Ya riya' rè. Iyâ. Jhâ' sènga' kaulâ songot cara ghânèka. Duh, neng è adâ' laju nangteng ko. Kalabân sèttong gendhing sè bhâdhi kaator. Tul. Alam. Tul. Atoraghi selamat datang. Dimas Noto sarombongan. Nèka artoya pon alongghu, mornè sejati nèka bân putra baru jadi sè ta' nyèksa. Mon anèka mornè sejati, Lè', napè polè putra baru jadi? Jhughân sè ta' nyèksa padâ bâdâ. Bân putrina putra baru jadi èkèbâ kabbhi. Rowa Nyonya Tita padâ bâdâ andhika padâ apolong. Pagoyang tul-tul. Pagoyang, goyang, goyang tul-tul. Ya. Maksa emma' akarajâ sapi, tangghâl 28 bulân sanonto. Iyâ. Kok sapi narèma tamoy. Lapindo. 28 bulân 10. Busr alam. Bâdâ jhughân tangghâl 14. Adhu, adhu. Pagoyang Busr Alam bân Lapindo. Cahaya Family Joker Tali Sakti. Madhâddhi ka noro' bulâ, Lè'. bâdâ Mat Mu'in. Madâ noro' lè' lan-jhâlânan. Supriyatin Fitri madâ dhika noro'. Ngonè'ana Mat Mu'in mata abâlâ. Mata abâlâ jhâ' èkabhârengnga ka pottra bâru jadi. Dhu mandhâr konè'è lè' Mat Mu'in bân nyonyana. Koca' nèko bhisan Mat Mu'in, bânnè bulâ loppa bânnè nabbhi. Tadâ' laporan. Laporan dâri Sanabi. Sanabi kabhuru nangdhânga, kabhuru nangdhânga. Arowa nyonyana madâ ètarè. Jhughân nyonya Mia madâ kè-bâkèya. Bagus. Hosaimah, sapa? Hosaimah kalabân Mat Mu'in bhâdhi èrèng kalabân sadhâjâ penari-penari cantik, sèttong gendhing sè bhâdhi kaator dâri ka'dinto, Grujilan. Le, le, le. Pangapora kaulâ, pangapora. Nèka kaulâ bhisan èpon. Mat Mu'in, Nyonya Usaimah. Kaulâ nèka dâri Tungka. Dâri Tungka. Kobâs salè. Alongghu kaulâ dâ' Joko Mesat. Iyâ. Mat Mu'in kaulâ ènaongè. Mon putra baru jadi ko. Jhâ' nangès, ra, Lè'. Alongghu kaulâ longghu parcoma amèdhi. Kaulâ tadâ' èpanyombhângnga. Kaulâ ngampong abhunga, ngampong abhunga. Tita ta' abâlâ rèya. Putra baru jadi Pak Carèk Oriko. Ayo jâgâ Sa'am, Hartoyo. Polè. Pak Matlawi jâgâ. Madasana biko. Lè'. Yuk, Sanabi jâgâ langsung ka attas panggung. Mon arowa jhughân bâdâ Sunan Abu, punya tita murni sejati. Anèko anu, Mat Mu'in, jhâ' rèng tadâ' laporan bânnè dhika èpongkorraghi, bânnè tadâ' laporan jhâ' dhika èpanoro'a putra baru jadi. Dhâddhi dhika bânnè karana èpongkorraghi, dhâddhi sanaos dhika nèko èpalambat kala'anna, dhâddhi paènga' ka sè ghellâ' sè partama, mon ghellâ' dhika noro' Hamidi, sanonto Hamidi noro' dhika. Dhâddhi nèko obâng korbiyân dhika kaadâ' cara ghânèka. Adâ'. 8 juta 700, bâllu' pètto'. Sapa? Albari. Dânjâna, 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 dânjâ. Dâmma no? Amèdhi, dânjâna, dânjâna. Iyâ. Ya, bâdâ orèng majârâna, 8 juta 700. Ladhina patennang bâkto ghi' lagghu. Engko' noro' adhâddhi saksè, Ka'. Yu', bâjâri. Jârèya teppa' la. 8 juta 700. Ma' takèr ngètèk ra bâ'na, iyâ. Tampanè, Di. Saksè. Saksè 50. Saksè 50. Ma' seppas ajâ iyâ nyetto'aghi. La, sip. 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 Ngèjhung, Lin, panyaman. Sapa sè nyombang buru? Yâ, bâ'na bilâ marè pèssè kalau bâ'na sapa nyamana, Dong? Dong. Hah? Alam kaka'na Betty Vera rèya. Sè nyombang Haryono. Haryono. Sè nyombang. Bâdiyâna, bâ'na pottrana Haryono, yâ. Arèya peddhâng sètan rèya. Iyâ, la. Bâ'na bilâ bâdâ pèssèna. Duit, duit. Alam. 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 Engko' ampon akaloppaè. La teppa'. La, mon apa nganggo? Mon anèko lè', manamat mu'in. Èsoso'a, èsoso'a. Sosok. Nyaman alako pèssè. Mon anèko bân nyonya osa ima sè molja. Haryono putra baru jadi ghânèka majâri sasèt ko. Nèka Haryono labân alam majârâna nèko sasèt ongkos sabunga famili bân tandhâna bân gelandangan. Sè andi' peddhâng sètan. Jhughân bân panggungan. Jumlana nèko 8 juta 700. Amidi Nyonya Mia. Bilâ dâpa' ka bâktona, Haryono nyambellia sapè sè rajâ. Sè mangghi'i nèko Ari Panji labân Sa'rilè. Katowana nèko bân bâkkèlla. Ghânèka Sunan Abu lakèna tita akarjâ'â taon dâteng. Bilâ putra baru jadi tantona sanabi pacar kori. Sunan Abu labân Albarianto. Anèko bâdâ Muhammad Arifin sè mangghi'i. Wa' Paris lè'. Padâ apolong Albarianto. Nèko Sunan Abu Nyonya Tita. Ana' Petika ma' laju majâu Tita. Anèko Ahmad Arifin sè èkoca' Bapa' Raden sè mangghi'i. Pa' Raden nèko sè mangghi'i putra baru jadi. Mon calon karja. Ta' ollè majâu rèng binè'. Tita calon karja. Biyasana bâdâ korbiyânna. Korbiyânna ma' èsabâ' è dâlem, è dâlem. Akarjâ'â. 2026, Sunan Abu labân Tita, putra baru jadi. Anèko lè', bâdâ Hamidi, bâdâ Carèk Hori bân Pa' Raden. Tapè polè Albarianto. Rowa Isol ayana par'an, èsoro ongghâ. Sunan Abu anèko bâdâ è Atas nama Murni Sejati, Murni Sejati. Mon arowa bâdâ Arifin, Lè', Pa' Nyarèk Arif. Anèka pon padâ ongghâ abidhi Nyonya Mia. Wah, iyâ, oh, aku rindu padamu. Bilâ ditalè' Nyonyana Sunan Abu, atas nama putra baru jadi Murni Sejati. Anèka pon dhâddhi sèttong-sèttong. Pa' Om Pempa. Anèka jhughân bâdâ Pa' Raden, siyah buru tao jhâ' Pa' Raden nè. Bilâ matmo eno seima. Palang rempa'. Oi, oi, rempa', oi. Kiamat ècapo' karjâna Hamidi, ko. Kan mangkana jhâ' bur-lebur neng è panggung, ko ta' tao ongghu ka panggung, jhâ'. Mara mènè, Bobo, Bu, yè. Sapora kaulâ dâ' Hamidi atas nama kaulâ Mat Mu'in. Abhisan kaulâ Mat Mu'in orèng ta' andi' ca'èpon. Pasabbhâr ma' panarèma. Hamidi. Anèka tanatona bâdâ carèk orèng. Nèko sanonto sè binè'an amaèn è bâbâ. Sanaos kaulâ orèng ta' andi', Hamidi, kèng terrona kaulâ along-polonga, Hamidi. Mon anèka, Lè', putrina Joko Mesat sè mangghi'i, mangghi'i bâdâna putrina ma' putra baru jadi. Kong-langkong dâ' sè dâri Nyabakan Tèmor, sakalangkong pangèstona sè dâri Nyabakan Tèmor. Mon anèko sangrèbân nyonyana anèko Joko Mesat. Nyabakan Tèmor bân La-Palao'. Sakalangkong pangèstona Bunga Family. Anèko, Lè', Nyabakan Tèmor bân La-Palao', La-Palao'. Goyang yuk, Nyonya Mia. Mbak Halima Risma. Wasè. Dhu Ba'alima, nèko labân Risma. Hartoyo. Jhughân Mbak Masari, anèko sè dâri La-Palao'. Napa polè bâdâ Mbak Surya. Kak Tobu. Anèko ma' calon karja, putrina Wak Joko Mosa. Anèko Lè' Nyonya Mia. Nèko Kak Tobu bân Apel Aji. Nèko Hamidi. Sakalangkong. Bhungana tadâ' padâ. Along-polong mara anèko Mia. Rowa Nyonya Surya. Surya. Anèko padâ apolong. Putrina ko' jhuko mesat, anèko' padâ agoyang. Dumun anèko' masarè labân alimamèyan. Pottrèna Joko Mesat, marè nèko' palèmanan. Dumun anèko' Sukriya, rowa labân Rismaniyan. Nèko' sanonto pèssèna padâ èsolor. Ye, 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 ye. Ta' langkong dâ' ka petugas panggung. Nèka panggung bânnè rempa', ghi bânnè rempa' enten. Kèng endhet dâ' bâbâ sakonè', endhet.